Mama, right, kwenza ntoni? Ndiyazi uba nonke ndicinga uba ndiqalwa yimpambano. Kodwa soze ndixakwe ngumntana wam. Bendimculela kwezi ntsuku zidlulileyo. Alale cum. Ingoma enandiculela yena yedwa. Hayi amantombazana am. Ebelala ngolu hlobo lakalikamva xa esiva ilizwi lam. Ngunyana wam lo, kuzafanele ndindikholelwe. Intliziyo yakhe ingaphakathi kwakho. Nguye. Akathibeka yeka le nto yenzayo manje. Ukuchazele mos umntwana bakwenzeka ntoni ngale nto yesoka baba beqhela ubukela isoka nolikamva. It's just memory. Akho mphefumlo kalikamva ongaphakathi kweqhawekazi. Khona ngibani umuntu ongangiphe khona? Thibeka yeke le nto yenzayo. Yeka le nto yenzayo. Likamva. You know, for that matter, iphelile idina. Dinner's over. Can umntana funeka urest masa? Yeah, akungxaki nkosi. Andihambi ngaphandle kwelikamva. Cela uhambe naye. Ndiyakaphamba ndiyacela. For that matter, cela nihambe nonke. Ngibani nonke apha endlini? Sishiyeke abantu abazohlala apha endlini. Ndiyacela Thumeka Masamba. Hey, Sama. Kufanele ukuthi kusasa siye kwamabandla siyobatshela yonke into. You're right. All right. Kuncekile nje. Babake. Ngiyazi futhi ngiya-understand ukuthi le nto ibaluleke kangakanani. Futhi-ke njengoba sewushilo eyona ndlela le. Kodwa ngisocela Thina ukuthi kusasa sibe nesidlo sakusidlo njengomndeni noma before igama lalo mndeni liba kuma-headlines. Ngoba emveni kwalokho things will never be the same. Ulwandle ngeke asahlala etafuleni nathi. Okay. One more day. Let me just keep my place.